amagambo. Sikia umuhanzi ni Simi. Iryo zina ry'umwanditsi akaba n'umuhimbyi akaba n'umuhanzi nyiri kuyihanga. Bari izina ry'indirimbo bagise Joromi mu Kinyarwanda, Joromi mu Kinyarwanda. Joromi, Joromi. Ati Joromi, Joromi. I want you to love me. Ati nashaka nkunda. Joromi, baby. Joromi mukundwa. Joromi, Joromi. Kilo de. Ati kilo de muntu kunzwe. Kubera icyo utamamagara. Kilo de, baby. Minu kunzwe mukundwa. I give you see. Ati ngo ibimenyetso. Why you know they see me? Kuki utabona ibyo bimenyetso? I give you green light. Nako nagira ngo mwambarire neza ngo umwenyurire ngurebe nk'aya nyana zo mu bihongore. Tutabibona. Wowe wishoka byose Jerome nkaguseducinga. Kuki utabona ko ngukunda gusiga wallet agakofi kanjye imbere yawe suko mba nibagiwe n'urukundo. Ndamara neza nkwambaza ngo tucye kwitake bukundebe ngo ndebe ko wandeba Jerome kuki utabibona. Rero Jerome fata nimero yanjye. Take my number. Uzi icyo nyigwereye nturi umwana. Umamagare mu nyuma call me later. I want to be your lover. Nashaka kubera umukunzi. Umukunzi wawe be your lover. Mukuru umamagare mu nyuma n'uhuguka. Mukoga yatangiye kwandikirwa na William. Byaciye mahari. Umva nako ntagize yanyandikiye. Umva amagambo hano. Umva amagambo. Sikia beat. Umamagare mu nyuma. Sikia beat. Umva tega amatwi rubandike ruvuga. Talk to your friend. Igisha inama inshuti zawe bavugana nazo. Umva ko tutaberanye Jerome. Ndagukunda byo. Jerome mukundwa. Ati muruki kana ranye nkaza gukora imyitozo. Ngo ndebe ko basi wambwira ko nkunda. Kubera ko mbanagize irungu umutima wananiwe. Wanze kuguma ni nyine. Ati ngo ibimenyetso. I give you signals ngo ibimenyetso. Why not the senior kuki tano ibyo bimenyetso? I give you green light. I give you green light. Ya nambara neza Jerome ngo ndebe ko wambona ukabona ko nibura ndi hari icyo nshaka kukwereka. Iyo mbonye rero Jerome naje uri umubiranga isaso. Dore Jerome babeshyira William ngo n'umusore dore Jerome we. Dore Jerome atenga Fred iri kukubwira gatatu yicuritse iva mama. Abasore turateye urumva turake muri Kigali. Sibanga. Afata kanimero kanje. Dore Jerome we icyo nicyo bita ikono kare akaboko bakita ikono. Babakoga ngo bafite amataye bya bintu biri ku ruhande babyita vodo. Bateye kimwe babako. Abahungu bakora ikono abakobwa bagakora vodo. Niyo bitanira. Day after day inde William. Asante sana. Nagateye kuri yasha. Amagambo. Sikia mukobwa. Yaterese Jerome amwibwiriza kukiri ku mutima. Bimeze bite? Bimeze gutya. Tubibona. Nanjye nyiri kugutegurira ngabikugezaho. Ngabikubwira ukabyumva. Atimare hari mu gishurukundo rwacu. Ndagukunda Jerome mukundwa. Kandi n'urukundo rwa nyarwo rutari imikino. Ngira impamvu udafata umwanya wawe maze ukamamagara mukundwa. Jerome take my number. Fata kanimero kanje. Ahari wenda maybe you call me later mu nyuma n'ubwo kumamagare hashize ingahe rero. Byagenze biti Jerome yaramagaye cyangwa urore be your lover. Ukomereta nakiri cyawe dore ngaba tamutamu bagiye ku musenyi Gisenyi bajya kurya isi dore amazi Jerome byaciyemo we sigitereteye umusore nawe ntiyamutetereza ntiyamugora dore ngaba basohotse bagiye kurya isi corona itaraza ibi ngibi ntago tubyemera nta metero irimo we yabimeze bite umusobanuzi n'umwe rukumbi tufige izindi akabikitegererezo for time we arazimya agahita azamuka nta bintu byinshi. Episode ya 29 kuri Heroes tukireba bimeze bite ndabizi uje mwishyura indirimbo ntirimo ariko please reka nayo tuyumve. Bibutsa aba DJ mutange imisanzo please. Kuchi please again. Here for the time. Sikia Jerome William Suni ni Sani asante sana. Hey chat DJ